Nui mak khura nui la la khura. Anai Joseph puinu dai, pamik 24 hour lungga, pung nungu kumo mik ra pale. Mik nga pale si di kung nga sulo tu nga pa, pamik ra pa chara nuan tie mi mi jo. Ai, mik ra pa chara mai gu kuibo ngaolo, chara ai mai gu masian ne. Alu mai tu ngao di marai ye, khang tu di ngao di marai ye. Mai gu rangkang chiu salai ngao di marai ye, hajen sisi pa tie lak ke tu pamik kekeng tungui mibo e tu sara ni dinkhai ye. Nui dana kung thajiu. Nui lo tu-e, nui mak sara chamai se, samra tek tukha kho, chagan tukha kho chamai ring silo lak ke tu-e. Nui mak sara chamai sai ram lo tu-e, jenu tingma nui mak kang tu kaka nui tan tano. Good Friday gu wangpri dinkhai, seminar, couple seminar lokhai. Joring lamphan ding khajo, aram ram nam ngam nam ko singke. Hiupuina gu, hiupuina nu phui khari mam sem nambo. Mai. Didi khaibo. Jeng sang dui, tai sara si. Thong, thong hai. Sibi di dam ne. Yo. Thong me. Tu kam khat telo. Tu ha. Kam khat telo. Lung magenthiu makbo ramga. Nai amanbo ramga. Thank you khai-e. Nuan masanbo ramme tingtheng namdi wiboga. Nang rankhai maina dungtu napangga sibamme. Khaipiuniu khomsune chamai hina dungtu. Khrista niu lungsamai pakendibo lusune. Tang rabo-e. Chamai hina tuwibo di tasabo di tumcham rabo-e. Tiukhaibo di ga panai sa jo rabo maisai tu mak di si-e tan di ke. Jo khang tu khat tai sile. Tu khat tai kho. Wilo nai.